Pa mo pabaya yan. Sa inyo yan ako ah. Ali. Igwa kaya akong file dyan. Uy, kuya, makusugon talaga. Maski 1 meter na ako sa microphone. Pwede ba lang magbaretang nakaararog lang ka niyo? Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabus ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin ba mabalik ilaray ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka basta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang sa namamatian ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasaligan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita pirming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray at ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang nalalauma sa sarigan nangangataman kita pirming andam nagenyo laban lang ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan yun. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.
Maray na unto o maray na aga liwat niya mong dadaron sa Indo ang mga bareta sa Naga Ngunya News. Ngunya na Sabado, petsa 22 kan bulan Agosto taon 2020. Mga baretang tiniripon po Lunes sagud Sabado sa kan ANN News. Live nindo kaming dadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page as in City Government of Naga Facebook page. Ako po si Kate De Lovieres. Sa pangarangkan bilog ng news team, iniman po ang sindo mga kaibanan, Roy San Ramon. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, security cluster kan Naga Health Emergency Response Task Force nakigpit sa pagpasulot ng face shield sa sa mga naglulunad sa mga pampublikong transportasyon maging sa laog nin mga establishmento o trabaho. Detalyes kayan Kate De Lovieres. Tiyempo na sa ikatulong semana na pag-operar kan Health Emergency Response Task Force Security Cluster kan Sabado, Agosto 15. Iyuman ang primerong aldaw kan pagpautob kan mandatory wearing of face shields kan mga pasahero o commuters na nagsasakay sa mga pampublikong transportasyon. Ang kasuguan na inisusog sa pigpaluwas na Memorandum Circular 2020-014 kan Department of Transportation o DOTR kan Agosto 3. Agosto 12 naman, Miyerkules, nag-anunsyo si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III na kinakaipuhan naman na magsuulot nin face shield sa laog kan trabaho. Kaya sa paglibot kan grupo initulos an sa indang pigriparo. Ikinaugma ni Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena. Dakul ang nagsunod sa bagong kasuguan na ini. Actually, dakul ang pasalamat sa mga establishments kasi nag-gibuhan sila sa diri ng standard. In particular sa indang mga employees na sa pigpapasalamatan ta that pag naglaog sila sa indang establishment sa bibiniresidang mga malls, iko silang patakaran na no face shield, no entry sa mga employees yan. Well, we know for the fact na sa tuya pong face shield is only for now, doon po sa mga pig-abot ng no face shield, no ride. So while going to some sa mga scheduled establishment may, so nakaigwa na kami ng pagkakataon na ma-check mo yung mga pampasahero mga sakay. Apara sa pagsulot nin face mask, kinakaipuhan man ang pagsulot nin face shield kung masakay nin public utility vehicles. Nagtutubod kaya ang mga nanunungdan na ang face shield nagsiserbi nin dugang na proteksyon sa salud kontra coronavirus disease. Urong niya nalakop na ang local transmission kanasambit na helang. So far, naka-ready man ang Naga, yan ang magayon na maray. So ibig sabihin, magayon si satuyang information dissemination. Nagapag naka-ready na itong sabi nga ni kasi saro, one month pa lang ngayon sa rigwa na ngayon, kaya nagbakal nga na itong 10. Tanga na ngayon, anytime, kung maraot marigwa ngayon ako. So nakulang maring napasalamat ang yan. Nag-inspeksyon man ang grupo sa mga merkado publiko sa Naga tanganing hilingon kung nagsusunod ang mga ini sa minimum health standards. So continue po ining ginigibot. Actually, is the third Saturday na ginigibot. And kada akong napakitang nanutaran ng mga establishment na nagbago masinda. Nasunod siya sa tuyang request na sa health protocol na dapat na standard, ginigaribo nito niya. Para sa Naga Ngunya News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Information Technology kan syudad ni Naga mas pinapusog sa pigpasaran na ordinansa na pigpanday ni Konsehal Lito Del Rosario. Detalye sali kay Don Jimenez. Pigpapaurog pangunyan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang mga programa sa irarom kan Information and Technology Office o ITO sa Naga City Hall. Ini sa tabang kan pigpasar asin implementasyon kan Ordinance number 2020-050 na pigpanday ni Konsehal Joselito Del Rosario. Sigun sa opisyal, nakaangkla ang ordinansang ini sa RA 8792 o e-commerce law asin sa RA 11032 o an Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act. Pigmamanduhan kan ordinansa ang pagkuanin dawa sa rong empleyado na matukaw como systems analyst na iyong magiging responsable sa pag-asigurar kan pag-establisar kan operational hub na iyong madara kang komprehensibong online transactions, pagmantinir asin pag-update kaini para sa syudad asin mga barangay. Apwera digdi maut subot kan ordinansa na maitulod ang fully implementation kan gabos na government processes sa LGU Naga. Fully computerization kan government office procedures and
process sa sige sa LGU Naga. Although it will take a while, it will take some time before we can fully implement this, but to support the efforts of the national government, lalo na sa pandemic na ini. So, sa ili ko, iyon po na ang trust ng national government, at least po nasasabayan tas. Pigmamanduhan pa kan ordinansan pagriar ni advisory board na iyong magibo ni information system strategic plan kan syudad. Sindaman ang marekomendar kan magakanig ng mga lakdang tanganing maasigurar ang network connectivity asin security sa gabos na city hall offices, departments asin units, kabali na ang mga barangay asin iba pa. Papamayuhan ini kan city administrator. Obheto kan ordinansa na mapakinabangan kan mga nagenyo ang teknolohiya o rugnangunya na igwang kinakahampang na pandemya ang nasyon. Para sa Nagangunya News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, Mayor Nelson Ligacion nagpaluwas ng executive order dapit sa day na paggamit nin motorcycle barrier kan mga riders sa sinangkas sa Ciudad Dinaga. Detalyas kayan, Joel Solina. Dahil na kaipuhan ang motorcycle barrier sa Ciudad Dinaga sa paglunad ng single motorcycle basado man ini sa pinagpalawas na Executive Order number 2020-028 na pig-issue kan Biyerkules ni Alcalde Nelson Ligacion. Sigun sa alkalde, poon na pinagpalawas ang direktiba kang AITF kan July 16, 2020 asin paggamit kang barrier sa motorsiklo inidain niya pinag-uyunan. Alagad como national directive ini kinakaipuang ipautob asin ipasunod sa syudad. Ngunya na igwana ning bagong panundon na pinag-issue ang AITF kang August 18. Tulos na pinag-issue ang executive order na dain na kinakaipuhan pa ang barrier sa motorsiklo. Asin sulimenting requirements sa paglunad sa motorsiklo lalo na kang magkapamilya o mag-agom, live-in na nag-iiribahan sa sarong-harong ang sa indang identification card, marriage certificate o affidavit of cohabitation. Sa mga magkatrabaho man o magkaopisina, kinakaipuhan ng parehong company IDs. Kabali digdi ang paggamit kang rider asin back rider kaini ning motorcycle riding gears, partikular ang full face helmet. Asin ang proteksyon kontra sa COVID-19, iyo ang face mask. Ang mayo ning maipahiling na dokumento na nagpapatutuo ning relasyon bilang magkapamilya, magkaibahan sa laog ning harong o bilang magkaopisina, konsideradong habal-habal na igwa ning katampad na pinalidad. Ako po, nasabi ko na poon pa po ka ito, na dahil ako yun sa pag-obliga na magkaagnin barrier, delikado, impractical. Kaya po sa Executive Order number 2020-028 na sa tuya po ipinaluwas kasudma, sinabi ta po duman si mga patakaran, si mga panundon, manunungod sa backriding. Inot dahil itinubot na po si backriding, tigre-iterate na tugot man po kita, digdi sa laog kan Ciudad Canaga. Alagad pag-abot po sa pillion riding o kaya backriding, using in particular barrier, ang sinabi ta po iyon na kung kamo si motorcycle driver sa kasi rider magagong, magkapamilya, magkaibanan sa laog kan harong o kaya magkaibanan sa sarong opisina, dahil nakaipuhan ang barrier. Para sa Nagangunya News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, pagpresentar kan annual investment plan para sa taong 2021 inagi sa online presentation. Madadalan ini sa official Facebook page kan gobyerno lokal. Detalyas halik kay Don Jimenez. Padagos na pigtatawang importansya kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang partisipasyon kan mismong mga namamanwaan sa mga desisyon kan gobyerno lokal sa ibong kan kinakahampang na pandemya. Nagpuun naman ang pagdiskutir dapit sa annual investment plan kan syudad para sa taong 2021. Yaon ang presensya kan Naga City People's Council o NCPC sa pagdesisyon kaini. Sigun kay Marivic Balance,
Chairman kan Naga City People's Council sa taho kan pandemya da inagbago ang obheto kan syudad na padagos na ipaabot sa publiko ang mga plano kan syudad. Kabali na digdian pagpahiling sa mga Nagenyo na pigtatawang prioridad kan gobyerno lokal ang mga lakdang kontra sa COVID-19. As far as paano tayo inigigibuhon, so di man lang kay ani yung kakayanan kang local government. So dapat kita gabos nang pa-participate private sector, civil society, mga sectoral organizations, dapat gabos nag-i-involve kasi bako lang man ini bako man lang ini responsibilidad kang lokal na gobyerno. Nagpuon ang public presentation kan Agosto 17 asin matatapos sa Setyembre 4, 2020. Pigtutukar kan mga opisina sa indang mga programa asin aktibidad sigun sa Local Development Plan kan syudad asin Annual Investment Plan. Kaiba na nadigdian presentasyon kan sa indang mga planong aktibidad asin programa para sa masunod na taon. Ini sarong pagpapahiling kan silag na paggogobernar kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga. Madadala ng pag-urulay sa official Facebook pages kan syudad ang Naga Smiles to the World asin sa City Government of Naga. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Ikawalong taong pagkagada ni dating Naga City Mayor asin DLG Secretary Jess Robredo pigkumemorar kan mga Nagenyo. Detalyas kayan Kate De Lubieres. Agosto 18, 2012, kan mabigla ang bilog na nasyon sa Mamundong Bareta. Ang piglulunada na private plane ni dating alkalde kan Naga asin DILG Secretary Jesse Robredo buminagsak sa kadagatan kan Masbate. Diin nakasalbar si Robredo sa nangyaring aksidente pati ang duwang piloto na kaibanan niya. There is a Latin expression, tempus fugit, time flies, ang oras naglalayog. It does not feel like it has been 8 years since the tragic and untimely death of our beloved former city mayor and Interior Secretary Jesse Robredo in Masbate City. It was a tragedy as his body had to be searched and retrieved from the sea. His death was untimely as he was just commencing in serving our country with excellence, efficiency, dedication, and humility. Puon kay dupig atang nakan mga Nagenyo an aldaw kan ika-18 kan Agosto para girumdumon an mga marhay asin magayon na rekwerdo ni Jesse Robredo bilang ama kan Naga sa laog nin haros 20 taon. Sa ibong kan kaulangan ngunya na igwanin pandemya, sarong halipot na programa ang ginibo para sa ikawalong death anniversary ni Robredo. Pagkatapos kan banal na misa, ginibo naman ang wreath-laying ceremony. Di man nakapuli ang esposa na si Vice President Leni Robredo asin sa iyang mga aki, nagpaabot man giraray ininin mensahe nin pasasalamat. Man giraray ang pagirumdum ki Jess, kan lokal na gobyerno Naga na iyo ang naging pamilya niya sa laog ning halos 20 taon. Gabos na nakaibanan niya mga amigo, katrabaho, mga pag-iriba. Makakasabi kung guraano pinadangat ni Jess ang satong syudad. Binulos niya ang enterong buhay niya para mapakarhay gabos. Ang Naga na inabutan niya kang 1988, ibang-iba na sa Naga na winalat niya kang 2010. Bako lang yan dahil sa iya, pero dahil man sa Indo na naging katuwang niya sa halawig na panahon. Kamu si kasarabay niyang nangiturugan, nagsakripisyo, asin naglapigot para mabago si mga kaipuhan baguhon, asin mapakarhay si mga dapat pakarhayon. Minhuli digdi, nagiging source of biggest comfort para sa samong pamilya. Yaon man sa okasyon ang mga tugang ni Jessie na Sindel Butch asin Jean na aminadong pigihi daw ang mga aldaw na kaibanan an sa indang mapinadangat na tugang. Ako ba ang namimiss ko sa iyo? Siyempre si presence talaga. Talagang kami man noon man kami na iba-iba pero lalo na pag Domingo. Talaga kami, medyo kaming family, close na family. Si Butch, siya yung pumagitna sa amin ni Butch. Si Butch ang panganay, si Jess, tapos ako.
And maliban dyan, mag-neighbor kami. So namimiss ko yung mga, minsan kakatok siya sa mga maliliit na bagay. Yung napadaan lang or may ibibilin. Tapos, yun, yung madalas naming napapag-usapan noon, yung mga PW. Yaon man sa okasyon, anhaloy na nakaiba na ni Sec Jess sa politika asin dayupot na amigo na si Congressman Gabriel Bordado Jr. Promesa naman ni Alcalde Nelson Legacion asin Vice Alcalde Nene de Asis sa saindang mensahe an maipadagos an magayon na legasiya na pigwalat ni Jessie Robredo sa syudad ni Naga. Para sa Nagang Union News, Kate Delavier. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, gobyerno lokal kan Naga nagpagirumdum na kanseladong una ang gabos na religious asin civic activities ngunyan na Setyembre katakod kan Peña Francia Festival. Detalyes hali kay Joel Solina. Liwat na nagpagirumdum si Alcalde Nelson Legacion ngunyan na paabutong bulan ng Setyembre katakod kan padangadang na Peña Francia Festival na daina magrusupa asin magpasiring sa syudad ng Naga para iselebrar ang kapistahan kang patrona kan Bicol, Nuestra Señora de Peña Francia. Ini basado o susud mang giraray sa nahamang kasunduan kang simbahan sa panginot ni Arsobispo Rolando Tria Tirona kang Archdiocese of Cáceres asin kang lokal na gobyerno kang nagtalikod pang Hunyo 27, 2020 unsain na pagdesisyonan kang grupo na dai na magkaigwaning nakulang selebrasyon katakod kang ika-138 taon ning debosyon sa Birhen de Peña Francia. Asin, mga aktibidad katakod kang kapistahang pangrehional na ginigibo mayormente sa syudad ng Naga. Kabali sa pinagkansila na mga aktibidad, iyo ang taunang prosesyon arog kang traslasyon, fluvial o pedron sa maagahon, harubay asin iba pang kabaying na pangreliyosong aktibidad, maging civic activities and commercial activities katakod kan taunang Peña Francia Festival na pinagtatao asin pinagruruso ng ribu-ribong deboto asin mga turista. Ini huli sa rason kang padagos na paglaban kang bilog na nasyon maging kang kinaban sa pandemya kang COVID-19. Si Arsobispo Rolly Tirona, Tria Tirona. Nagtaram na din po, di ba? Lampas na sarong bulan. Si pakiulay niya, iyo man po si pakiulay ko, dahil na magpunta sa Naga. Ang selebrasyon po, kan Peña Francia Fiesta, kanya-kanyang lugar na lang po. Pag nakigdi pa po kamo sa Naga, mas makukomplicate po ang sitwasyon, mas ikinakaag po nindo sa peligro ang sa indong buhay, ninuli po sa nagdadagdag na kaso po nin COVID-19. Pwede man po kita magsilibrar, pwede man po kita mag-ugma, pwede po kita magpangadji kung sa inyaon po kita. Ako po nagtutubod, God is omnipresent. Maski sa yaon po ang satuyang Diyos. Para sa Nagang Union News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, lokal na gobyerno kanaga nagdunar nin loting tutugdukan nin TESDA Hub. TESDA Secretary Isidro La Peña asin Mayor Nelson Legacion nangenot sa groundbreaking ceremony. Detalyes kayan Don Jimenez. Magkakaigwa na nin TESDA Hub sa syudad ni Naga. Personal na pigbisita ni Technical Education Skills Development Authority o TESDA Secretary Isidro La Peña ang lugar na pigdunar kan syudad asin kung saan papatindugon ang bagong pasilidad. Sigun ki Secretary La Peña, Director General kan TESDA, dakulang tabang subuot ang ikukonstruhir na pasilidad sa pagtaong dugang nakakayanan sa mga namamanwaan, urug na sa mga nangangaipon nin trabaho, siring man sa posibleng epekto kaini sa ekonomiya kan syudad. Urog na mabibinipisyaran kang pasilidad ang mga nagenyo para sa saindang konvenyensya. Where you can conduct your training, you can deliver a more efficient skills training. At the same time, ang number one na beneficiary niyan are the nagenyos na rin mismo. Kasi andirito na mismo sa Naga yung training center Hindi na kailangan silang pumunta pa sa ibang lugar para mag-training. So that benefits directly yung mga nagenyos.
And of course, sa pag-anjiyan po yan, Pigbibistuman ni Alkalde Nelson Legasyon ang importansya kan pagtaon ng magkakanigong kakayanan sa mga namamanuan, tanganing magkaigwasinda ng pagkakataon na mapagayunan sa indang pagbuhay. Apwera digdi makakatabang pasubuot ang lokasyon kan TESDA Hub, tanganing dain na magpasiring pa sa ibang banwaan ang mga maaprobitsar kan mga training kan TESDA. Sa lungsod ng Naga, yung ating training center, TESDA Training Center, di ibig sabihin ay dagdag na benepisyo yun sa ating lungsod. Maliban po noon, dahil nandito nakikita po, mas marami po yung parang sa term natin ay may inganyo, may encourage to avail of the trainings that TESDA is going to provide. So, yung ma-uplift yung pagbuhay, yung quality of life. Ito yung purpose na paulit-ulit na mention. Magkakaigwan ng training center as in innovation center ang TESDA Hub. Ililipat naman sa pasilidad ang bagong provincial office kan ahensya para sa konvenyensya kan mga namamanwaan. Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, mga residente kan Barangay Concepcion Pequeña na nasuluan perang semana na nakakaagi, nagpasalamat sa pigpaabot na tabang kan gobyerno lokal. Detalles hali kay Joel Solino. Nakumpleto tulos na mahaman ang anum na mga kaharungan kang naging biktima kang kasulo sa Zone 5, Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Pirang semana ang nakalihis matapos ang nangyaring insidente ning kasulo. Sigon kay Mr. Eric Salvino, Program Director kang ginhawang Nagenyo Programa kan lokal na gobyerno kan Naga, total na 8 haro ang nadanyaran kang kasulo. Alagad ang saro digdi, kabanga sana ang nadanyaran mantang ang saro pinagmarhay na ilipat ang naka-star como may edad na ini. Asin solo sanahan nag-i-star sa harong kan mangyari ang kasulo. Asin ini, gabos nakaresibi ning ayuda asin asistensya gikan sa gobyerno lokal, maging kang mga volunteers asin mga NGO na nagpaabot kan sa indang tabang para sa mga biktima. Ang ngaon naman na bilog talagang harong is ano, plus nirepair ng saro, tapos si saro na si Lola pigbalyo na naman sa akin. So ayan, sa kasuguan man ni Mayor Nelson na talagang dali-dalion ang pagtaon ng ayuda. Saka mas maugmangon yan dahil magayon si response kang mga taong nakapalibot araw kang ining may nag-sponsor ka electrical ining DLR PowerTech sa pakikipagtrabahan kang Institute of Integrated Electrical Engineers. Kaya nangon yan duman ang building maintenance office kang City Hall para sindaman ng pakaray ka itong electrical. Apwera pa kaini, sinabi ni Salvino na nakatalaan pa magtaoning dugang na livelihood sa mga household na nadistroso kang kasulo. Labi man ang pasasalamat ni Mrs. Lorena Ondevilla sa mga nasuluan sa marikas na ayuda sa sainda kan lokal na gobyerno kan syudad sa pamamayo ni Mayor Nelson Legasyon na personal sindang pigdumanad asin inaram tulos ang saindang sitwasyon puon ka magyari ang kasulo asin nagpaabot tulos ning tabang para sa liwat nindang pagbangon matapos ang insidente. Wala kong pasalamat neta. Dahil na kami nagbutas ng korta. Tama man nga po kaming ibubutas talaga na kami tinabangan kan city. Kaya wala kong pasalamat po yan. Na kami mag-ianon po sa pagmatik ni. Sana mabuhay ang gabos na nagtabang sa muya. Opo, ining pagpaharong sa muya, kompleto. Sabihon tama na magkulang mo, simple samo na sanam. Pasalamat kami, tamay pinapunan sa muya. Po, nakaigdi po, nakaunay po. Nakaigdi po sa mayor, nagtabang man po sa muya. Sing gabos sa kapitan. Si gabos po nga, nag-ergdi man sa mo. Gabos man po kami nabang sa mo. Kaya dakula naman pong pasalamat sa internet. Dahil kami pinabayaan lalong Quezon City. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Iyan na po ang katiripunan kan mga bareta sa ANN News. Live kitang nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga.
Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page as in City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panungsod kan Naga asin kan City Events Protocol and Public Information Office, ako po si Kate Dalovieres. Sa pangaran man kan bilog ng news team, iniman po ang sendong na kaibanan Roy San Ramon, masunod na Urulay Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, ika natatanyo, ika pwedeng andam. Nagenyo na balang. Ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo. Ito na ang bagong kwento. Narana, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala.
nasasarigan, naganap, nangangatama. Nagana! Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Maray na aga mga tugang, balik po kita sa ANN News. Yaw na po kita sa porsyon kan Urulay Banwaan and ngunyan po na Sabado, petsa 22 kan bulan na Agosto. Importante yan sa tuyang mapag-urulayan ngunyan and kaiba nung ngunyan sa kuyang guest, ang sa kuyang mayong iban, sa kuyang partner. Maray na aga, Sir Allen. Partner Roy, good morning sa mga parantabay po sa Naga Smiles of the World, sa City Government of Naga page, sa DWKM 100.7 FM, radyo natin, FM, maray na pagkaaga po. Iniman po si Roy San Ramon and ginibo kong guest ngunyan ang sa kuyang partner nin hulita may mga importante kita mga tugang na tutukaron. Tulong bagay partner ang gusto kong mapag-urulayan tangunyan. Primero, ining manunungod digdi sa bagong guidelines manungod sa returning residents. Ikaduha, ining advisory ipinaluwas kang HERTF o kan lokal na gobyerno kan Naga, mapapadapit digdi sa letter of acceptance na ipigtugot liwat sa mga LGUs and pantulo ining manunungod sa pagbugtak na ng mga tracker na garo kung sa pag-ulay-ulay ta Subago garo per barangay na. Okay, inutunta ining manunungod sa guidelines sa mga returning residents o ini yung mga LSI. Ano na ang development kunyan? Manunungod kani yung mga nagbabarali kanya itong mga LSI tabi. Iyo, partner, liwat to maray na pag-aaga sa gabos. Kansu petsa 20 mga tugang Agosto 20 paluwas kan Interagency Task Force on Emerging and Infectious Diseases ang bagong resolusyon. Ini po si resolution number 65 na nagtatao na po ning otoridad, kapangyarihan sa gabos po ng mga local chief executives. Muya pong sabihin kay ni mga gobernador, mga alkalde, municipal and city mayors, kaibahan po ang mga punong barangay na magpaluwas nin maninigo na giya, panundon o mga lakdang sa pag-ako nin mga mapuruli na mga residente sa sainda pong mga lugar. So tinatawanan na pong diskresyon itong mga alkalde. Sa satuya po si Mayor Nelson Ligacion, tinatawanan ng alkalde kan IATF na magpaluwas ning guidelines. Kung maako pa ba, dahil kita maako, o kung maako man po kita, ano po ang mga kaipuhan na gibuhon kan mapuruli na mga residentes. Okay. Sa latest po as of this today, an HERTF, an Health Emergency Response Task Force, pareho man po giraray an panundon. Dahil pa man po binabago ang panundon kan maralaog po sa Naga. Kaipuhan man po giraray ang letter of acceptance. Okay. Prior entry o antes makalaog po sa syudad ning Naga. Ini po pigi-implementar na po ini kang syudad, puon pa po kang Agosto 8. Iyon na po ini ang iistriktuhan na gabos pong mapuruli na mga residente hali po sa luwas kan Kabikulan. Gusto pong sabihin, kung mapuli po kamo sa Naga, ang sa indo pong pinaghalian na lugar sa luwas kan Bicol, ang ehemplo po kayan, hali kamong Quezon Province, hali kamong Metro Manila o sa inpaman, basta po sa luwas kan Kabikulan, antes po kamong makakapasiring sa Naga, you need to secure first a letter of acceptance. Kulibat ko, putulon na ka na, excuse me lang. Sain makuha ning letter of acceptance? Yan. Iyan partner, ang letter of acceptance partner, makukuha po iniyo sa paagi ning pag-login. Duman po sa sarong link. Iyan po nakapost sa tuya pong FB accounts. Kung ma-post ako ta Johnny, si advisory na pinaluwas kan syudad. Kung igo po kamo ning QR code scanner, pwede po nindong iskanon o pwede po kamo duman maglaog sa link na provided. Duman,
igwa po kamong form na pipil upan, pipil outan. Asin, duman man po kamo masumitir, ma-provide kang gabos sa mga kaipuhan na mga documentary requirements. Okay. Ano po ang kaipuhan na dokumentong itao? Para po sa mga mapuruli na OFW, kaipuhan po ang scanned medical certificate. Antes po ka makapuli. Kaipuhan man po ang scanned certification, hali po sa Bureau of Quarantine. As in po, si scanned copy of picture kan sa indo pong valid identification card. Ang OFW po, madali, may daradarang passport. So, iyo lang po yan ang ipapadara duman. So, baka na itong basta ginibo lang na ipipresentar o yung si medical certificate ko? Iyo tabi, partner. Dapat, nakascan iyan, hali duman sa Bureau of Quarantine. Okay. And kung ang mapuruli man pong individual o mapasiring sa naga, ang pinag-uurlayan tadig di mga tugang mapasiring sa naga, na hali sa luwas kan Kabikulan, kung ika po LSI o locally stranded individual, ika po APOR o authorized persons outside residence, ito po gusto yung kanin, si mga otorisado ini yung mga otorisado ining mga pwede nagkatrabaho, mga workers, mga delivery persons, kung kamo po mapasiring sa naga, as in matinir ka mo sa naga ning labi 12 oras. Ang pinag-uurlayan tapo digdi labi 12 oras. Siring man po sa mga tao na nagpasiring probably sa Metro Manila, naghatod ning aki, nagsundo ning OFW. Although po ang OFW, dahil na pwedeng sundoon kasi pigahatod na bagasinda kang OWA. Pabalik digdi sa tuya pong syudad. Kaya po itong mga nagpapaaram sa tuya ng Manila dahil masundo po ning OFW. Dahil na po ito pigtatawan na ng Travel Authority. Okay. Hali po sa naga. Ninhuli po ta ang OWA ang nagpapasilitate kan pagpuli kang gabos na OFW sa manlain-lain na mga lugar sa Pilipinas. Sumayo na itong pasaro-saro. Iyo po, grupo yan. So, halimbawa po baga sa naga or sa Kamsur may mapuli. Sarabay po yan. Na napuruli sa tuya pong syudad. So, duman po sa mga APOR, duman sa mga locally stranded individuals, sa mga nagbirisita sa mga lugar na igwang COVID cases. Sa luwas po kang Kabikulan, na mapuli po sa naga, ano po ang sa ituyang kaipuhan? One, kaipuhan po nindo maglaog duman sa link. Uyan po ang link nakapost. Kung nagadalan po kamo sa tuya pong live streaming, uyan po ang link. Yaon po dyan ang QR code. Si mga nagadangog po sa radyo, pakibisita po ang FB page kang syudad, Naga Smiles to the World o City Government of Naga. Yaon po duman itong QR code o link na kaipuhan po nitong laugan para po makasumitir nin mga requisitos o mga documentary requirements. Ang kaipuhan po itong isumitir, medical certificate, hali po sa lugar kung saan ka mo mahali. So kung halimbawa po ngayon baga, hali ka mong Quezon City, ang matao po kayan sa Indo, medical certificate, hali po sa City Health Office kan Quezon City. Barangay clearance man kung saan po kamo nag-i-erok sa Quezon City. And kaipuhan man po katong scanned copy kan sa Indo pong valid identification card. Para po kamo maproseso ang sa Indo pong letter of acceptance. Ang syudad po nakikiulay sa gabos na urog na po si may mga kapamilya na mapuruli po sa naga. Kung naghihinanyog po kamo sa naga o si mga mapuruli sa naga na nagadalan po sa tuya pong live streaming. Mangyari po na isumitir ang sa tuya pong aplikasyon at least 5 days before your estimated time of arrival in Naga. Tayan po pigpo proseso. Kaipuhan po yan i-assess kan sa tuya pong City Disaster Risk Reduction Management Office na iyo po ang inkargado sa pagproseso kan sa tuya pong mga letter of acceptance. So, paano ninda i-submit yan, partner? Sa paagining online, partner. Online. Okay. Online po. Sisimbagon man po kamo mga tugang, ipapadaraman po ang letter of acceptance via email. Din. Iyo po iniyo ang kumbaga bagong normal sigabos mga aplikasyon will be coursed through electronically. Okay. Ngunyan may mahapot ba partner may maghapot? Paano man po ngaya kami? May emergency po ngaya kami. May emerhensya po ngaya kami. So mayo ng panahon para magpadara, magpadara. Pero ngaya, kompleto man kaming medical certificate. Yes, Nagkataon lang ngaya na ang samuya ngayang
pasyente nagpapa-check up, posible nga nagpasiring lang sa Metro Manila, pero ang sa iyang espesyalista yaon sa Naga. Okay. Probably yaon sa mga private hospital sa Naga o yaon digi sa mga public hospital sa satuya pong syudad na mamugtak. Iyan mga tugang, kung iyan po ang kung emergency po ang case, emergency cases, duman po sa registration form, duman po sa link na lalaugan po nindo, igwa po dumaning sarong numero. Ano, may number po duman. Igwa po dumaning numero na apudan direkta duman sa tauhan kang City Disaster Risk Reduction Management Office. So, duman po kamo maapud sa emergency cases. Ta iya-assess po kung talagang emergency ang rason kan sa indo pong pagpasiring sa Naga. Tangarig pong mapacilitate ito pong sa indong letter of acceptance within the soonest possible time. So iyo po yan igwang sarong facility na direkta nindong makakaulay ang empleyado kan CDRRMO. Pero po itong teleponong ito bukas lang po ito puon alas 8 ning aga, sagkod alas 5 po yan alas 5 nin hapon. 8 to 5 lang po yan. Pero puon po yan Lunes, sagkod Domingo. Ano po? Bukas po yung numerong iyan. Ang masimbag po kayan sa Indo si Miss Caitlin Amoranto. Siya po ang nagkakapot kan number na iyan. So siya po ang makakaulay po nindo. Okay. Siya din po ang ma-prepare kan recommendation kung talagang emergency case mananggad an sa indo pong rason. So, you just need to go to the link and register. Kung emergency case po yan, maapod po kamo duman sa numerong yaon dyan sa link. So, iyan po kung mapasiring po kamo sa Naga. Anhapot mo niyan partner, baka maghapot ang mga namamanwaan. Paano ngaya kung sakali yaon na ngayaan halimbawa, si numero Johnny pa-flash daw kan si number na pwedeng apudan. Yaon tabi Johnny sa baba. Itong number Johnny pa-scroll man tabi. Okay. So, piganap lang po si number na pwede nindong apudan itong mga yaon sa ibang lugar na mga may emergency. Returning residents na may emergency na makabalik tulos kay Puhan. So, ini po ang numero na pwede nindong apudan duman po sa mga may emergency. Okay. Mientras sa pigahanap ta si number, may dahil ako digdi na may bayad itong mga mapa rapid test. Yan. Iyan partner, iyon na yan si pwedeng probably mahapot na po kita Halimbawa ngaya, yaon na ako sa Naga. May letter of acceptance na ako, may travel authority na ako, may medical certificate na ako. Okay. Ano ang higibuhon mi pag-abot sa Naga? Mga tugang, ang higibuhon po nindo, diretso po kamo sa Jesse M. Robredo Coliseum. Giraray po ang samong pagiromdom. Madiretso po kamo sa Jesse Robredo Coliseum. Dai po kamo magpuli sa indong harong direkta. Taano po? Igwa na po kitang mga kaso na igwang mga LSI na nagdiretsong puli sa Naga. Tapos po biglang nagpositibo sa swab test. Kaya may mga nag-aabot pong punto na ang satuya pong mga lugar nala-lockdown dahil po sa pagpuli direkta kan mga nagpositibong LSI partner o OFW. Kaya po kay Puhan, mag-agi po una sa satuya pong Jesse M. Robredo Coliseum, tangarig pong duman ma-rapid test. Ngunyan ang hapot, may bayad ba ang rapid test? Kung ang mapuli mga tugang, locally stranded individual, LSI, kung ang mapuli po OFW, na residente po kang Naga, iyan po daining bayad, libre po yan. Okay. Alagad, kung ang mapuli, most probably taga ibang lugar, siguro sa kataraid na munisipyo, gusto lang nindang magpasigurado.
bako po sinang taga-Naga, sinda po mabayad. Kung mapatest sinda, mabayad sinda. Mabayad sinda. Ang bayad po kayan mga tugang 650 pesos. Okay. Sain po hali ang 650 pesos. Ang Naga po kaya nagbakal kita ng test kit. Ang rapid test kit po nagko-cost ng 550 pesos ang saro. Tapos po may 100 pesos na administration cost. Ito po yan na iba pang cost kang PPE, itong ginagamit na Lancet, iba pang kaipuhan para po sa pag-operate. So basically po, mayong income ang sudadigdi partner. Binabalik lang po si cost kang test kit. Para po makabakal kita giraray later. So, excuse me. Obligado ba sinda na magpa-test itong nabanggit mo na LSI na gusto magpa-test dahil siyempre kung madalion sa naman ako na ma-stay digdi, kaya po ang ko ba bang magpa-test? Ano ba ang ko yan? Gusto ko sabihin, ano ba ang guidelines diyan? Apwera kay itong gusto magpa-test na gusto magbayad. Iyan. Partner, ang pagpa-test kaya may option Arkane. Pag ika po ma-stay sa Naga, you're going to stay in Naga. May pong option kundi magpa-test. Obligado kang i-test. Obligado kang i-test. Igualan po kaya mga individual na bako man talagang taga-Naga, kaya lang gusto man manigurado, gusto man pong antes man makauli sa inda pong mga lugar. In fact, may mga cases kita kaya dyan ngunyan na nagpapasiring po sa Coliseum para magpa-test. Iyan po ang may bayad. Tabako sindan taga-Naga. Number 2 po, igwang mga taga-Naga na nagpapa-test na may bayad. Isay po yan. Ito pong nag-uli hali sa short-term travel. Nagpasiring po sa Metro Manila. Daiman siya naglampas ng 14 diya sa Manila. Nagpasiring doon. Probably nagbisita sa kapamilya. May pigduman na negosyo. Pagbalik po kayan, mabayad po sinda ng 650. Sinda po ang may bayad. Kasi partner, igong mga instances partner na ang sarong individual, urog na si may negosyo sa Manila, may mga beses, sa sarong bulan, nakakaduwang beses na balik-balik, puli-puli. So sinda po, they need to pay. Minsan po, naaabuso na si rapid test. Anyway ngayon, libre man. Iyan po, mabayad po sinda because short-term ang travel. Na ginibo po ninda. So yan po sa mapuruli, mapa-rapid test. Ang hapot, saan ako ngunyan ma-quarantine? Mahapot po ka, paano nga ako ma-quarantine? O kaipuhan ko bang mag-quarantine? Iyo. Ang general rule po, gabos po nahali sa lugar na igwang COVID pa nagpasiring sa Naga, ma-quarantine. Dahil napatutuuhan ta na po na ang quarantine epektibong maray to stem or mapapundo ang transmission kang virus. Okay? Pero po ang pag-quarantine nakadepende. Iyan po nakadepende sa indo pong resulta kang sa indong rapid test. Okay. Kung IgM positive ka, automatic po ang sa imong quarantine facility, city controlled facility. Dahil ka po papapulion, dahil pwede ang home quarantine. Kung magluwas sa resulta mong IgM nga, positive ka ngayon, IgM. Dahil yan partner tutugutan mag-home quarantine. Dahil yan pwedeng community-based quarantine. Dahil yan pwedeng hotel quarantine. Ang quarantine facility lang pong available sa imo, city controlled facility. Ninhulita ang IgM. Halangkawon ang chances ken partner na COVID positive ka. Pero depo na ang ulugan na COVID positive ka. Igwa po ning tsansa na ika COVID positive. Kaya po isusuway ka na. So kay puan po mas mabantayan ka. Now, halimbawa ika po IgG positive. IgG partner. Ang IgG positive po sigun sa algorithm kang DOH, ika po supposedly rahay na. Yan ang sabi ninda Kaya po pwede ka na daang papulion. Pag ika IgG, ayan. IgG positive, pwede kang mag-home quarantine, pwede ka man ng hotel quarantine, pwede ka man city controlled facility. Ang hapot partner arog ka ini. Paano nakalaog alat ka? Paano nakalaog ang kuyan ang city control quarantine duman? Depende sa imo. Okay. Yan partner.
Iyan. Ang sunod kaya dyan is, anong ito may option ng city control facility? Igyo kaya mga tugang na dai qualified mag-home quarantine. Okay. Okay. Dahil po ang home quarantine, para po ma-avail mo iniyo, igwang mga kondisyon. Okay. Primero po, dapat ang sa imong pamilya, ini po ang primero ang sa indo pong harong napupulian, igwaning suway na CR para sa imo. Okay. Igwa ka po dapat suway na kwarto. Okay? Ang sa imo pong pupulian, bako dapat highly populated area. Gusto pong sabihin, bako po yan dapat, ito ang pagtaraid mga partner, itong garo, kuya na lang, iskinit na, durukutan ng harong, bako dapat po arog ka iyan. Garo dingding na lang ang pagitan. Correct. Nito, Okay. So, Iyan po, kapitbahay. dahil po pwedeng magpuli ang LSI sa harong or tugutan mag-home quarantine ang LSI regardless ano pa man ang maging resulta niya sa rapid test kung ang harong po dahil qualified. Okay. Sunod kayan partner, mga tugang, dapat po ang sa indong bilog na pamilya magtugot na akuon kamo sa laog kan harong para mag-home quarantine. Okay. Taano po? Kasi po pag kamo pigtugutan kang pamilya nindo mag-home quarantine, kaibahan po sinda sa kwarantina. Okay? Bawal po sindang magluwas, bawal man kamo magpalaog sa harong mientras nakakwarantina kamo gabos. So kamo gabos ang magiging ko yan, depende depende sa pamilya mo kung magtugot dahil kamo gabos maka-quarantine. Iyo po. Maluluom kamo gabos. Maluluom kamo gabos sa laog, iribanan kamo gabos sa laog, dahil kamo pwede magluwas. Kaya po ina-advise mi po ngani si gabos na mga home quarantine. Na bago po kamo magpuli, advise your family, kung qualified man lang po kamo, na magsaod na para sa 14 dias na kakanon, bago pa po kamo magpuli. Dahil po, dahil kamo dyan pwedeng magluwas. Pag yaon na kamo sa loob ng harong, nagkaigwa na po kamo ning contact sa indong pamilya, nakalaog ka na po sa harong. Dahil po nga dahil taman sigurado na mautob talaga si bilog na pamilya sa social distancing protocol sa laogan harong. Kaya po panigurado, ang bilog na pamilya, kwarantina. Mas maray na po yan na sarong pamilya lang ang sa ituyang ila-lockdown. Kaysa si bilog na komunidad, kung sakali man na on the 8th day, ini kaya mga tugang pagpuli mo sa Naga, ira-rapid test ka. Pero sa ikawalong aldaw, mabalik po kamo sa Jesse M. Robredo Coliseum, rapid test po giraray kamo. Taano po, igwaning incubation period. Baka po kaya pwedeng pagpuli nindo, negative kamo, tamayo pang nag-i-incubate si virus. Alagad, pag walong aldaw, may mga kaso na po kitang arog kayan, na nag-i-incubate ang virus, nagpupositibo na sa IgM on the 8th day. Iyan po, diretso yan sa quarantine facility. Iyon na po yan si isa swab. Okay? So, duwa lang ang guidelines na kapalaman digdi sa home quarantine. Mayo na itong ko yan. Kumbaga, bawa, ito baga may nadaw ako na regardless nga kung, dapat mayo kang kaibahan na badus. Ay, yaon mangyari ito partner. Yaon pa ito. Kabali pa. Yaon pa po ito. Okay. Dapat po mayo sa indong senior citizen, mayo po ning badus, mayong immunocompromised. Dapat po yaon pa po ito. Yaon po itong guidelines na ito. Salamat partner. Yaon po ito sa panundon. Pag may kaibanan po kamo sa harong na immunocompromised, comorbidity, may duwang helang na sabay si sarong tawo, may senior citizen, urog na po kung ang senior citizen talagang nasa senior na, talagang 80 years old, 70 years old, dahil po kamo tutugutan magpuli sa indo pong harong. Apwera na lang po kung talagang may suway kamong harong na pupulian. Sulo lang kamo sa harong. Igwa akong suway na, igwa man akong kwarto na suway talaga sa pamilya. Oo, na di ako makakaluwas duman, di ako makakahalo duman sa pamilya ko, pwede yan. Pwede yan. Okay. Igwa pong gigibuo na inspeksyon mga tugang. Maabot po kamo, baka po nga sir magputik. Actually po, bago po kamo papapulion, ma-inspeksyon mo na ang Barangay Health Emergency Response Team sa indo pong mga harong. Ihilingon kung qualified ang sa indong harong. Okay. Maapod po yan sa Coliseum na qualified ka mo, pwede ka mong papulion. Pero po kung di ka mo qualified, duwa na lang po ang options nindo. Either mag-hotel quarantine ka mo o maglaog ka mo sa city-controlled facility. So yan po ang proseso kan paglaog kan mga returning residents sa Naga. Okay.
Saro na lang, last, hotel quarantine. Ano ang guidelines digdi sa hotel quarantine? Yan, partner, pag hotel quarantine, basically, dapat po, dahil ka positibo sa IgM. Okay. Ano? Pwede pong mag-avail sa hotel quarantine ang IgM negative and IgG negative. Pwede po sa hotel quarantine ang IgG positive, pero IgM negative. Okay. Ayun. Pero po kung IgM positive, tapos po IgG positive pa, diretso po yan sa city controlled facility. Bawal po yan sa harong, bawal man po yan sa hotel. So, iyo lang po yan ano. Pag nag-avail ka po ng hotel quarantine, sabihin ta na po bagang IgM negative ka, ano? Nag-avail ka ng hotel quarantine. Sa loob po kang 7 aldaw dyan ka. Pag ikawalong aldaw, ika po ira-rapid test giraray. Okay. Ano? Pag rapid test po sa imo, maluwas po, kung sabihin ta ng IgM negative ka mang giraray, pwede ka na pong mag-home quarantine. Ano? Pwede ka na pong pauliun sa harong nindo. Okay. Alagad po, kung ika po mag-IgM positive and IgG positive, diretso ka po sa facility. Sa tuyang facility. Yan. Dahil ka po giraray papuliun. Sa gabos na yun facility, isolation facility kang lokal na gobyerno kang Naga, home quarantine, hotel quarantine, bago sinda mag-abot sa pagtapos kan sindang quarantine, kaipuan ba sindang i-test giraray? Pagkatapos na, halimbawa 14 days na sa itong mga nag-agi sa isolation facility kang syudad, nag-home quarantine, hotel quarantine, kaipuan pa ba sindang i-test? Iyan, partner, ang bagong guidelines ngunyan kang DOH. Okay. Igwa sindang inaapod na time-based symptom recovery, time-based recovery and symptom-based recovery strategy. Okay. Kung ika baga partner, nagpuli ka ngayap, ika ngayap pig-isolate. Nakatapos ka ng 14 dias. Okay. Gusto sabihin, safe ka. Nag-negative ka sa IgM, negative ka sa IgG. Panduwa, negative ka pa sa IgG. Tapos sa duwa pareho. After 14 days po kayan, considered kang kuyang ka, non-infectious ka. Kung ikaw man po mag-positive, let's say baga nag-positive ka sa IgM, tig-swab ka, partner. Halimbawa po baga mga tugang, pig-swab ka pero nag-positive ka ngunyan sa COVID. Pero ika, mayo ka man sintomas, asymptomatic ika. Okay? Mayo ka man abo, makan sipon, mayo ka man ning loss of sense of taste, maka man loss of sense of smell, mayo ka man po ning diarrhea, mayo ka man ning body pains na namamatian, tayan po mga sintomas kang COVID. Okay. Sa laog ng 14 dias, nayaon ka sa isolation facility o treatment center, mayo ka man na develop na sintomas. Puon, partner, kan ika pigkuan na ning swab test. Mabilang ning 14 dias. Okay. Kung mayo ka man sintomas, on the 15th day, papapuliong ka na, considered ka na pong recovered. Dahil po, iyan ang bagong guidelines kang World Health Organization, maski po kang Center for Disease Control, asin po kang Department of Health. So, they ka na iti-test? They ka na iti-test. Mayo ng retesting, partner. Dahil sigun sa pag-adal, sigun sa pag-adal, kita po nag-i-implement man lang kang protocols ng DOH. So, iyan ang protocols. Oo. Ang pag-adal po, nagkasabi na sa Gis dias daa. Sigun sa pag-adal, daina po infectious ang COVID. Gusto sabihin, nagiging infectious lang dahil niyo on the 3rd up to the 10th. Normally, yan ang infection ko yan ni COVID. So, para safe, 14 dias ka. On the 15th day, papauliong ka na. So, yan po ang protocol. Pero po, halimbawa, may sintomas ka, partner. Mga tuga, may sintomas ka. Let's say po ngayon, mga tugang, naging 7 aldaw kang nagparaabo. Sa ikawalong aldaw, mayo ka na ning abo. Sa tuya po, ang policy ta is, si aldaw na nawaraang kaning sintomas, mabilang po daw maning 14 dias. Okay? So, sa aldaw pong ito, bilang ning 14 days, after for the 14th day, considered kang recovered. Papuliong ka na. Papuliong ka na. Papuliong ka na. Dahil naman dadagdagan sa imong pag-stay. Iyan, partner, quarantine. On the assumption na dahil na nagbalik ang sintomas mo. Okay. Tasagkod, partner, na may sintomas ka,
sagkod na may sintomas ka, nagbabalik ka sa day 1 kan sa imong quarantine. Halimbawa, sa laog sa isolation facility, sa ikawalong aldaw baga ngayon nagparaabo ako, nagka-sore throat. Tapos manadagdagan ba ang sa kuyang quarantine period? Mabilang kita ning day 1 puon kang nawara sa imong, let's say baga partner assumption lang. Ngunyan ngayang kan nakaaging ngayang ano nang partner 22. So let's say ngaya baga pig swab ka kan pitsa 15, August 15, Kang August 15, kang pig swab ka, nag-positive ka pero asymptomatic ika. Okay? Asymptomatic ika. Okay. Kampit sa 20, sa ikalimang aldaw mo sa quarantine facility, nagpuunang magluwas ang sa imong sintomas. Nag-abo ka na, partner. Nag-abo ka. Sabihin ta na baga partner, 3 days kang nag-abo. Di gustong sabihon, kang August, ano yan? Ngunyan? 15, 17, 18, 19, 20, 22. O 22, ngunyan. Ngunyan dapat 22, may abo ka pa. Sa aga partner, nawara ang abo mo. Maka ka ng ibang sintomas. Dahil ka manawaraan ng pangnamit, dahil ka manawaraan ng pamarong. So nawara gabos sa aga partner, mapuon ang 14 days mo. Giraray. Mautro ka giraray. Mautro ka giraray. Kasi yan po ang inapod na symptom-based recovery strategy. Sa kaso ba ning Arog yan, may nangyari na ba digdi sa naga ni Arog yan? Sa ngunyan po sa tuya mayo sa report kang hirak ning mahal na Diyos mayo pa man. Mayo man. Sumayo man nadagdagan din tining quarantine period. Except partner, igwa kitang sarong kaso. Ang oras sa pala. May sarong po kitang kaso na nahiling. Ito pong OFW yung taga Isarog. Nag-positive po siya sa Manila, pero 16 days na siya sa Manila. Nagpuli po sa Naga, nag-rapid test. Nag-positive po ito sa IgG and IgM. Kaya po pig swab. Nag-positive po giraray siya sa COVID. Okay? Nag-positive po siya sa COVID, on the 7th day, pero naman siyang symptoms. On the 7th day, pinapuli na. Dahil po, 7th day o 14th day, manggiraray. Dahil po, ang sabi kang DOH, remnants na lang ito kang virus. Dahil naman siya nakakahawa. Kumbaga garo lang siya. Kumbaga garo walat. Nagkataon lang, walat lang ito partner, pero dahil na siya, dahil nga nila ang RT-PCR, sensitibong maray, basta may mahiling lang na virus, maski dahil naman siya, mayo naman itong inaapod na pagiging virulent niya o pagiging nakakahawa pa siya, madidetect pa siya. Okay. So, kaya nagpa-positive pa ang iba. Pero, kapag araw ka yan, mas marigaro, magpasiguro ka manggiraray, para pahingalo ka manggiraray sa harong mo. Kaya po nga ni kita partner, piga-advisean manggiraray yan, na magtinira lang sa harong. Maski kaya partner rahay ka na, pwede kayang mahawaan ka manggiraray. Igwa na po ba kita kayong partner, mga nagkakabarasa na, halimbawa po, Secretary Anyo. Si Secretary Anyo po, baga mga tugang, 3 months ago, nag-positive yan sa COVID. Ngunyan po baga na nag-positive na namang giraray. Yung manggiraray. Kaya naka-isolate sa ngunyan. Okay. Anyway, last topic, ining manunungod sa tracker. Ano ba ining bagong guidelines na ngunyan tabi partner, manunungod digdi sa tracker na kung baga garo magbabara-barangay na paano niyo? Ini partner ko yung malang ini. Gusto sabihin si reporting system ini. Si reporting. Si reporting system. Paano? Ang igibunta ng mga tugang, ang pinagka-uruyanan po sa opisina, si Ringman po kang HERF, para po madali ang sa indo pong ngunyan kaya baga partner pagkasabi ta sa Naga ngaya may 100 iyo. Ini nga total ngaya sa Naga. Pinming total Naga. Ngunyan po ang igibuhon gina po niya ng ang reporting. Ang katunayan po maski po kami nararibong naman ang igibuhon ta po niya mga tugang para po ang kada barangay well-informed man kang status kang COVID sa lambang barangay. Sa kada barangay ninda. Sa kada barangay ninda. Sige. Starting po today, this afternoon or this evening, magiging na po kitang barangay-based reporting. Ano sabihin? So may hiling po nindo dyan. Halimbawa, Barangay Abella, pira ang active cases sa Abella. Pira ang nag-recover na sa Abella. May nagadan ba sa Abella? Pira ang sa iyang confirmed cases sa Barangay Abella. So barangay-based na po. Sa ngunyan mga tugang, as of... Pati active cases. Pati active cases. So halimbawa mga tugang, ang example ta, kang pigpakaraymi po si tracker, nagluluwas na ang conception pikanya manggiraray ang may pinakadakul partner. Ang confirmed cases po ni Concepcion Pequeña, 40. Okay. Alagad po ang sa iyang active cases, 2 na lang.
Ang 37 po recovered, ang gadan po saro. Okay. May saro po siyang recorded deaths. So ini po ipapaluwas po iniyo later, although po igwa na kitang preliminary information sa medyang pinaluwas kay iniyo. Pero po at siyan, gigibuon po iniyo sa infographics na by barangay na. So may hiling po nindo pira ang aktibong kaso pa sa Indo. Sa ngunyan mga tugang, sa datos ta, ang barangay San Felipe ang may pinakadakol na active cases. 8 ang sa iyang active cases. Bako partner, sorry. Concepcion Grande. Grande dahil po duman sa sarong pamilya. Ito po bagang pamilya Kanchip Tanod, may 10 active cases. Siyam. 11 po ang recoveries na sa Grande. May 1 death naman sinda. Ang nagsusunod po sa may pinakadakol na active case, San Felipe. San Felipe. Kaya po sa Naga, sige. Partner, tulo na lang ang mayong kaso. Okay. Yan ang iapot ko kuta. Tulo na lang, partner. So tulo na lang. Ano mga barangay ang mayo paning Dinaga, Lerma, Liboton. Partner, mayo sindang active case, mayo sindang recoveries man. Of course, mayo nga. Mayo sindang confirmed case. So 0 sinda for all indicators. So yan po ang kuyan. So, iyon na yan ang ipapautubta po ngunyan. So pag nagluluwas na po ning report ang HERTF pagkatapos ang SESU, yun na yan ang ma-appeal. Partner. Kaya mapaluwas kita, partner. Si kabilugan na report kang Naga, tapos po by barangay na. By barangay na. Para po updated po kamo kan sa Indo pong Tapos po, pupulbaran niyo po sa mga maarabot na aldaw na ang reporting po kang barangay lockdowns, ang mga lockdowns, by barangay na din. Para po aram po nindo si mga lugar na pwedeng sarado ang tinampo, aram po nindo si may house lockdown areas. Kasi yung pigsarahan. So iyan po, and ito may mga active lockdowns, ibabalita na din po ito para po guided ang lambang na genyo, lambang nasa barangay, na halimbawa partner, sample, igo kitang makolekta ko na sa Gawad Kalinga. Duman sa Balatas. Nalingawan niyang lockdown palan. Kaya dahil siya nakakolek. So yan ang purpose. Yan ang purpose. Na kung nahiling mo pong lockdown na sa area, dahil ka na mag-proceed. Kung may tuyo ako duman sa taong ito, syempre, dahil na ako dahil ka na magduman. Dahil mahiling ko na duman sa report na ay lockdown pala. Ay lockdown pala ini. May kaso pala digdikang. May kaso pala dyan. So dahil ka na po para po likay man. Bako man po para ma-discriminate si lugar. Kundi para kita man po likay. Likay na kitang dahil na magparaduruman sa mga areas na ito. So yun na po yan ang mga importanteng announcement ngunya na aldaw manunungod kay yung gidigibong precautionary measures kan lokal na gobyerno kan Naga laban po sa COVID-19. Baka igwa ka pang gustong ipaabot. Partner, ikwenta lang si Kuyan, si pakiulay po ni Mayor Nelson Ligacion. Si Mayor Nelson Ligacion po, ang pakiulay niya na po sa gabos ng mga taga-Naga. Dahil po, although po ang DOH partner, ang DOH Bicol, may pa pong pinapaluwas na statement na talagang igwana kita ng local transmission. Although sinasabi nindang may possibility. Pero po sa Naga, pigihiling ta po na although po bako kaya kita ang authority, ang HERTF po, ang SESO is not the authority to declare na igwana pong local or community transmission. Pero ang datos ta po nagpapahiling na may mga kaso na kita na nahanap kung kiisay hali ang infeksyon. Masakit pong magtaong statement na may local transmission or community transmission, pero po ang datos nagtataram sa tuya na mas maging malikay. Kaya po nakikiulay po kita sa lambang na genyo na kung pwede po, urog na po si mga nag-uuropisina, mas magi po kitang malikay. Naging practice na po sa tuya na dahil ka-opisina ko man ngaya, okay lang. Si normal practice sa laog. Ngunyan po, dapat kuyang kita, mas rigmat. Kung nagsabi po na mag-face shield sa laog kang mga private offices or baka po nga sa government offices, i-require naman ang face shield. Ma-face shield po kita. Dahil po, yun ang nga iyan. Ang paghiling ta, dahil magkairibanan man kita permi, garo okay lang. Pero po ngunyan,
dain na po yan pwede. Garantisado. O kita partner, magkarayuan kitang maray. We practice social distancing. Dahil ingat man kita, likay man kitang maray. Pangduwa po, nakikiulay po ang satong alkalde, asin po ang satuya pong City Health Officer, Dr. Borja, na kung pwede po, kung maluwas po talaga sa harong, kung kaipuhan na lang talaga, iwasan na muna po ang mga birthday party, iwasan na muna po, maski po ang pakikibilar o pagbisita po sa mga gadan. Para parasyar. Pagpara-parasyar, medyo po talaga kaipuhan ta maging malikay, dahil po dai natitrace ngunyan. May mga kaso po kitang dai traced. Kung ano ang exposure. Kung sa inagpuon. Kaya mangalas ka bagangon yan sa iba, paano yun lakitan? Partner, kung mamabasa mo mga partner, pero may nakalaag, for verification. History of exposure, for verification. Mayo man siyang history of travel, pero mayo man siyang history of exposure. Paano niya daw ngayon nakuha? Kaya sagod ko niyan, itong for verification na ito, dahil pa ginagasusog. Dahil pa, partner. Ang katunayan, partner, medyo igwa ng impossibility masusog pa. Although po, igwa kita ngunyan, partner, mga halimbawa, itong mga kaso tao a month ago na nahihiling ta, ay, uni ang posibleng cause. So, yun na po ito sa tiguturutukan. Halimbawa po kayo ito bagang spillway and kanda. May relasyon pala ng spillway and kanda. Ini palang taong iniyo, ay ano ta nag-IGG siya? Ini palang ta nagpasiring duman. Nakaulay palang ka ini. So, igwa pong mga aruken ngunyan. Pero po ito mga bagutang ngunyan na kaso, for verification ang kadaklan. Nagko-connect pa po, nagbibilog pa po kada katong chain of transmission kung sain sinda nagkaharawa-hawa. Okay, so mabalos sa kuyang guest, sa kuyang partner, nakaibanan tangon niya na aldaw na Sabado digdi po sa Urulay Banwaan. Sa yan na po ang katripunan kan sa tuyang Urulay Banwaan, sa pangaran po kan sa tuyang mga nakaibanan, sa bilog na news team kan ANN News, sa pangaran man po kan KMFM 100.7 Radyo Kakampi mo asin 89.5 Radyo natin Naga. Asin sa pangaran po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin man kan sangguniang panlunsod, nadalan man po kita sa FB Live kan Naga Smiles, asin City Government of Naga. Kami po ang sendong mga nakaibanan. Ini po si Allen Riondang. Ini man po si Roy San Ramon, mabalos po kan sendong pagantabay, maray na hapon po. Ingat po kita. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwaan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.